naimbag arabiyo man ng kakabsat. Sa banumanen, katadtoy, ti kabsat yu, Pastor Joey, ti kadwayo iti panagdebosyon ken panagkararag. Sakbay na, denggentay man, wano kantaan tayo, daytoy napintas nga imno. Dakdakkel nga ayat, more love to thee. Dakdakkel nga ayat, itdem kanyak, denggem araraw ko ken kaapu. Dumakdakkel kuma ti ayat ko ken ka, itdem kadi kanyak apu. Ina inumungan ragragsak, isut nagnadak tinabayag, nemyak nasarakan talna keninanak, Jesus ikat pagdayawan. Uray agibusen tuy anges ko, ikantak pay lan pagdayaw ko. Dumakdakkel kuma ken kati ayat ko, Apu Jesus manubot ko. Anya na nagpintas sa mensahe kakabsat. Iti daytoy maudi a Sabado iti bulan iti Agosto, bulan ti kinamapagtalkan, ituloy tayo man ti agdebosyon, iti topiko nga intay kinita iti sumagmamanon alawas. Ti kinamapagtalkan iti pamati, our being faithful steward of faith. Iti daytoy arabii, kitaan tayo dagiti lapud, tapno agbalin tayo ang mapagtalkan iti pamati nga intay tinawid. Ti leksyon, idi na panalawas, manipot ti Deuteronomio 6:6-9, ulitan tayo basaan, di lipaten na gito'y abilin nga itad ko kada kayo tangal daw. Isuryo da gito'y kay tanakyo, saritaan nyo idanod da kayo iti taengyo wano adda kayo ti kalsada, noin kay maturog wano bumangon kay ti bigat. Igalot yu ida kay iti takyag yu kas pagilasinan, kanikabilo ida kay iti muging yu kas marka. Isurat yu ida kay iti bautag ti balayo, ken kay iti ruangan nyo. Nakita tayo, ada ito abilin kay iti Israelita, kat saan lang para kadakwada, no di kat para kadagiti amin ang mamati ti Dios. Para kadatay amin. Nakita tayo, nangagan tayo, ti karit, ang masapol tayo, ti agbalin, ang mapagtalkan, iti pamati nga intay tinawid kay iti naganak ka na kay iti muno nakada tayo. Ang masapol nga adda napintas a legacy of faith nga intay ipatawid kay iti sumrasarano kada tayo. Iti tayo rabi ikitan tayo man, anya nga ta dagiti lapwed, anya dagiti makalapwed, iti panagbalin tayo, ang mapagtalkan iti pamati nga intay tinawid. Umuna,
tinakitak amay sa alapod ket cultural and societal influences. Ti influensya iti kultura ken iti sosyedad tayo, taglawlaw tayo. Kakabsat, more and more that our society becomes secularized. Ad-addan at ti sosyedad tayo ket ipangpangrunan na digiti banbanag iti lubong saan ket digiti banbanag may papan iti Dios. What's worse, ti makita tayo ti social media, Facebook, YouTube, Instagram, Twitter, X, Internet, digiti banbanag amang i-promote iti panangsurot iti bukod apagatan sangket amay papan iti Dios. Manipod basit ka ubing aging tinataengan adda access na iti internet kas kuma ita kakabsat iti uneg ti pagtangan nyo iti daytoy nga oras mano kada kayo dita uneg ti pagtangan nyo kada kayo pamilya iti adda anak kasubaybay iti daytoy a panagdebosyon. Amin kayo kadi dita uneg ti pamilya iti uneg ti taeng unong man kailaan. Anya to bubrain anya ti buybuyaen anya iti araramida dagiti dadto mga paset ti pamilya tayo iti TV, iti computer, tablet, laptop, uno gadgets da. May kadwa, generational gaps. Ano dadto mga gaputa adadakkel ang nagbagatan iti tawon tayo, kaligiti sumarasuro kada tayo. No daduma saan tayo nga ammo, no kasano ti approach nga aramatan tayo, tapno maisuro tayo ti pamati tayo, kaligiti sumarasuro kada tayo. No daduma ko na tayo, kastoy kami idi, kastoy no kasano ti panagpamati mi idi, masapol kastoy kayo mataging ta. Let us open to some changes. Let us be innovative in sharing the faith that we have inherited to our forefathers. To bridge that generational gap. Third, family dynamics. No, daduma sobra anak kabis-busy tayo. Ngano, daduma awanan iti panawan tayo, iti pamilya tayo. Guilty daytoy iti daytoy nga aspeto ti ado at trabahador ti apo. Uray siya mismo no daduma gaputa ado dagiti aramid iti opisina, iti iglesia, iti kapilya no daduma malipata kon nga masapul gayam nga uray ti pamilyak. Masapul nga isurok ti pamati kadakwata. May kapat, personal faith struggles. Amin tayo, adda, dagiti problema tayo, adda dagiti pakasubukan pan nakasuot ti pamati tayo. Kato nasubok ti pamati tayo, nung dumaag kapoy tayo. Kat nung nagkapoy tayo, nalipatan tayon. Nga addagayam dagiti sumarsaruno kada tayo, nakakita kada tayo. No kasano, nga i-aplikar tayo ti pamati tayo. Iti dayta kanito ang masusuot, masubsubok tayo. Kakabsat, kasano nga ma-overcome tayo digitoy? Let us have an open communication to our families, to our friends. Let us have an open communication to them. Saan ko mga no adda ibaga dagiti anak apo ko wenno giti sumarasuro no kada tayo dagiti ubing sante ko may baga itong madamdaman adu pa ito braak busy ak. Let us open our communications to them. Let us show that the Bible is relevant to them. Ipakita tayo at ti Biblia ken ti pamati ket relevant saan lang akada tayo no di pa ket para kay dakwada asumarasaro no kada tayo kadito ubing. Involved tay isuda kay iti aramid iti iglesia.
No dadumakit, kung natay iti ubing kalitanak tayo. Agbati ka pa'y anak, dito'y kapay lang agbantay ka anak. Nagya kapilya da ramid mi nga mayaf, ada ramid mi nga UMWSS, ada ramid mi nga UMM. Why don't we involve them? Why don't we encourage them to join us in the activities of the church? Baban ka ito'y simple abanbanag. We may be able to pass down the faith that we have received from our ancestors, from our foreparents. The faith, the legacy of faith that we have received. Let us pass it down. And let us in turn leave a legacy of faith to the next generation. Leave a legacy of faith. Agkararag tayo. Nakita mi wapo da iti lapod, iti panagbalin mi mapagtalkan, iti pamati, nga ingkam tinawid. Nakita mi mo da iti praktikal, apamuspusan, tapno mabalin mi, ang mapagbaligyan da iti alapod. Dawaten mi kan ka o Diyos, tulungan na kami, papigsain na kami, pabilgan na kami. Tapno, pudno ka di, ang mabalin mi, ang mapagbaligyan, dahil ito'y alapod, iti panagbalin mi, ang mapagtalkan, iti pamati. Iti dahil ito'y maudi a Sabado, iti bulan, iti kinamapagtalkan, dawatag kan ka. Agtuloy ka di, iti panangisurom ka na kami, panangipalagip mo ka na kami, kay iti sasaom kan mensahem. Agtuloy ka di, mat, iti panalaknib mo, panangagas mo, kan panang benedisyon mo ka na kami. Nang runawa po, dagiti kakabsat, iso da kadwak ti da ito panagdemosyon. Umasidigak kan ka para kadakwada. Kadagiti addaan, iti panubok iti biyag, dagiti adda masusuot ti pamati da, pabilga mi da, papigsa mi da. Kadagiti masaksakit, agasa mi da. Kadagiti kasapulan, sungbatam dagiti araraw, sungbatam dagiti kasapulan da. Wapo, italagkoy dakan ka. Italagkoy dakan ka. Tinagan mo Kristo. Amen. Kakabsat, ipakita tayo, ti panagbalin tayo ang mapagtalkan, kay iti amin nga adda kada tayo. Sa Nikwa, Talunggading, Panawen, tiaglalaw tayo, nang ron iti pamati tayo. Ipaay tayo, dagiti sagot tayo, dagiti daton tayo. Ipay tayo, tibiyag tayo. Kan Kristo, kan iti iglesia na. Mabalin nyo nga ipaay, dagiti love gifts, offerings to you. Iti daytoy nga bank account, kan Gcash account iglesia. Bagaan na kami, to'y naramyo daytoy, tapno mabigbig na kayo. Maminsan pa'y, siyak ni Pastor Galinato, ti kadwayo ti panagdebosyon, ti tunggal rabi ti Sabado. Ti Diyos pa'y na ti parabor, kat pamedisyon ka na kayo. Amen. Amen. Bye-bye.